saab heas, palju õnne, leping on nüüd allkirjastatud, mis tunne on? Tunne vahva sellepärast, et tõepoolest, et üle Olga aja on Keskerakonnal Tallinna linnas partner ja meil on partner, kellega me tõepoolest tahame koostööd teha, me tahame koos edasi minna, me tahame mõlemad liikuda rohelisema pealinna suunas, mitte ainult selle tiitli mõistes, vaid ka selle sisuliselt, et tõepoolest, et Tallinn oleks rohelisem ja linn ja elamisväärsem linn kõigile linnastele. Partneriks sai erakond Eestimaa Rohelised, ei saa üle ka ümber, ma pean küsima, miks just nemad? Me pidasime konsultatsioone, vähemalt tahtsime pidada konsultatsioone kõikide erakondadega, osad ei tulnud üldse, osadega rääkisime, aga ühe koalitsiooni sündimise eeltingimus on see, et mõlemad pooled seda tahavad ja tahavad seda tööd sisuliselt teha. Ja rohelistega me jõudsime nii kaugel, et me tõepoolest tahame seda teha. Me oleme huvitatud koostööst ja huvitatud sellest, et teha seda tööd Tallinlaste hüvaks. Tahad öelda või väita, et mitte ühtegi vaidlust teil läbi rääkimistele esinenud? Meil ei olnud tõepoolest suuri vaidlusi. Meil oli punkte, millest me pidime rääkima rohkem. Loomulikult selles üks neist on Reidi tee või õieti põhiline oligi Reidi tee. Aga me leidsime, et siin on võimalik koos edasi minna. On võimalik teha niimoodi, et kõigepealt rohkem rahvale selgitada. Teiseks vaadata üle kõik lahendused ja võimalused, et võimalikult palju säilitada looduskeskkonda. Ja uute võimalustena vaadata üle, kuidas arendada edasi siis kas puhke või rannaala, ükskõik kuidas me nimetame seda Russalka ümbrust mereäärt, et see oleks linnlastele mugavam koht. Siin ennist oli ka küsimuste vastuste voore ja viimane küsimus mulle väga meeldis, et mis lilled olid teie lauale. Kas soovite? Ma kergitan salasloori. Ja mina pean tunnistama, et mina ei ole väga suur lille asjatundja. Begoonia. Ma selge. Sain targemaks. Edu teile. Aitäh. Züleyxa, Eesti poliitikas on siiski olnud siia maa küllalt vähe nais. Et kas te enda näite kaudel olete, et te seda suundumust nüüd muudate, et hakkab rohkem tulema naisi poliitikasse? Jah, ma loodan küll selle peale, et tõesti, et ma ise näen ka, et poliitikas oleks siit võib-olla palju rohkem asju juba nii-öelda lahenduse saanud, kui oleks rohkem naisi poliitikas. Te rääkides rohelist nõnda öelda sammudest, mida kavatsete Tallinnas ette võtta, siis te olete loetlenud peamiselt näiteks pestitsiidide kõrvaldamist, nende öelda looduse umbrohu tõrjest, aga mis need punktid veel võiksid olla? See on mahetoit näiteks lasteaedades ja koolides, kohaliku taastuvenergia kasutamine linnas, siis parem prügimajandamine, biojäätmete maksimaalne kasutamine, et mis veel? Ka ligipääsetavuse teema näiteks, et erivajadustega inimesed saaksid linna paremini mugavamalt kasutada sellisest, et see oli meil ka koalitsiooni leppes sees, et ja ka selliste looduslike koosluste säilitamine näiteks. Et kas rohelise kaarusid kaua Keskerakonna ettepaneku üle või sündis otsus suhteliselt kiiresti? No ütleme nii, et meil tegelikult need läbirääkimised olid üsnagi tempokad ikkagi, et kuna selliseid suuri lahk arvamusi meil mingites punktides nagu ei olnud, siis meil nagu väga palju ei jäänud aega mõtlemiseks, et eile edastasime ka volikogule selle lepingu sisu ja selle koldi nõus. Kas siis hakkate nüüd rattaga tööl käima abilinna peana eeldatavasti? Jah, ja täitsa olen selle peale mõelnud, jah, et muidugi. Siin varasemates intervjuudes on viidatud, et olete olnud suhteliselt looduslähedase mõttevisiga ka selle poolest, et eeldate hästi palju taaskasutamist ka enda poolt. Et kuidas te sellise äratundmiseni omal ajal jõudsite? Oh, see oli nüüd päris ammu tegelikult juba, et ma ei mäleta, kuidas see täpselt nagu sündis, aga ma tean juba seda, et ammu oli selline seis minul, kus ma pigem parandasin
asju , kui et neid nii-öelda ära viskasin ja uusi ostsin , et see oli mul kuidagi juba minu iseloomuga seotud asi . Et ja lihtsalt see sai nii-öelda praktilise väljundi rohelise maailma vaate näol , et jah , et sellist murdepunkti ei oska nüüd praegu küll välja tuua . ma saan aru , et rohelised pooldavad vist ka kodanikupalka ja sellist otsedemokraatiat , et seda liini tahate vist edasi ? jaa , et kindlasti , et kõiki enda neid teemasid , mida me oleme ajanud , et ajame ikkagi edasi loomulikult ja need on olulised meie jaoks . no kas linnavalitsus tulla ikkagi ka mingil määral on ka teie , nagu öeldakse , programme ka muutnud või kärpinud või olete te sunnitud millestki loobuma ? ei ole praegu millestki sunnitud loobuma